Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi, munyi ku aku pagi tadi madah kita enti bisi peluang aku tetap datai Becherita merindang kita. Nyadi tu meh peluang ke penudi sehari tu. Aku datai nganjung ke kita cherita Junan ba tusun ke 25. Ngambi ke bisi dinga kita lebuh ka ninduk kediri. Tang pegila da pelaba ke aku nadai hari aku pegila enggau lusa. Nyadi sehari tu kira ulih nyangkung ke dinga kita pegila. Aku nyau natai ke dua iti cherita ba channel tu. Lalu dua iti mega ba Dian Linang Channel au. Nyadi arap kita bela ngalih kin kitu bepeda ke cherita laban dua iti nya channel aku kedua lalu pia mega cherita pan ukai cherita ke sama taja pe nya dua-dua channel aku. Ba channel tu lain cherita ba channel nyin lain cherita da bantai ka aku. Ngambi ke kita ulih nyenguk kin kitu reti nyu empat iti nyu dua jam nya becherita uhh. Nyadi. Leka kitai nya umas. Diatu kitai nyau nampung cherita ke ka dikenatai ke aku lemai tu. Nyadi lemai tu peninga, penatai aku nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 25. Tusun ke 24 cherita Junan leka ke aku naka bala sida lemajang ke ka nguji kediri ngiga Menua orang ke patut dalah sida iya endur ngajar lemajang tu. Mayuh sida tu suba ke bebebai bala sida migi, bala sida geratung. Pia mega bala ke rebak baru sida lipa, sida bajang, sida kulih bisi enggau sida dia. Nyadi sida kelawit, sida damu angking, buda. Mayuh sida tu kenu ko nyau udah ngenatai kediri ba rumah bundak. Nyadi rumah bundak tu kenu cherita orang nya betemu sida ngasu, rumah bundak tu sigi ngasu. Nyadi ba rumah bundak pan bisi mega orang ke tau naem nya enggau begulai maya ke ngayau mulau baka nya. Tang sida tu ukai nyengala orang ke kering ulih ke nya debai pia bala sida Achang, Abuk enggau Lurang. Kenu ko nah sigi pama ga sida nya. Taja pia sida enda berani nguji kediri. Mansang ngagai rumah Ugap laban sida en kala nguji sebedau nya lebih agi anem iyak kaduk suba endang selalu bebuti enggau orang nya enda kala nyamai semina maya kaduk ke agi idup suba aja sida iya. Bisi tetangkap ke umpau enggau Junan suba. Tang Junan sida enda nemu ari menua ni menua ni. Tang umpau nya dua iko meh umpau enggau Junan nyadi ke orang ke dikurung kaduk pia deh ko. Tang enda mukai-mukai dua iko nya tak lepas maya nya nyadi mati dua iko melaki bini nya dibunuh. Orang ke dikurung sida nya pia deh ko. Berengkah ari sehari nya, sida dia tak nadai kala mujur nguji ka ngalah ke rumah Ugap. Pia deh ko berita ke ditusi sida bundak enta deh. Nyadi taja baka nya laban sida endang bisi orang ke dikandal orang ke baru, nyadi nya pen dipeda sida kering nyadi lemajang deh, lemajang nya. Kenu ko. Nyadi nya meh utai ke dikandal ke debai sida kia nya. Nyadi sida migi tu nemu enti besatup enggau Junan sigi enggai tang ninga sida tu madah ke ngagai rumah Ugap. Sida tu enda nemu sapa orang ke dia. Nya nama deh sida tu kenu ko tak baum manah udah sida ke begumpul dia. Laban sida tu kenu ko enggai ngichak-ngichak kediri ninga orang nyebut orang ke ba rumah nya endang sigi mayuh orang tegal, mayuh orang ke kering. Ari nya sida tak ngintu diri manah, timpuh manah-manah ari sida iya. Leka sida nya ke nimpuh ari diri. Diatu kitai nyau ngenang umpau. Umpau tu sekumang iya ke udah ditulung entu gerasi kenu ko iya nadai entu ka jenuh derumah. Iya sigi semampai ka ngasu nyumpit belama-lama kediri aja baka nya bisi enggau orang begulai baka nya. Tang sekali tu iya nyumpit kenu ko laban kadang-kadang iya tu nadai entu nangi diau di kampung. Bemalam iya sampai dua malam tiga malam di kampung baru iya pulai. Utai ke ulih iya mayuh meh. Ukai nya lempa deh. Tak iya laban ne sigi ngembuan pengerindu baka nya. Sekumang ke tulung entu gerasi tu. Anang-anang nya diberi ngagai entu gerasi. Enda kitai nemu. Tang pengawa iya endang semampai nyumpit baka nya. Udah bisi nya lawa deh. Enda nemu nadai nya utai ke ulih nya. Ukai nya lah empa sehari. Tang iya te enggai jenuh. Dua tiga hari derumah baka nya meh. Te enda mukai-mukai lebuh maya iya ke tinduk malam nya dia meh iya tadi lalu bemimpi. Kenu ko cherita. Betemu enggau antu gerasi ke nulung iya nya. Heh. Umpau. Umas dek bebitau sebelah kampung mulai kediri dek ke rumah. Laban ba rumah enda entu berapa rumah kita nya bisi orang ka datai ngachau kia. Nyadi orang nya pama enda tau enda ngering diri amat dek. Enti dek ka belaban orang nya. Tang da pelaba ka aku ngering diri bekeni pen dek enti dek besatup enggau siko orang ke nama Lemajang. Ka pedih-pedih meh. Nyadi enti dek ulih. Kangau ke dek. Akam. Pia dek ko. Antu gerasi nya bejako enggau umpau dalam mimpi. Asuh iya madah ngagai Junan awak ke ngesah dek kitu. Nyadi enti nya udah dipadah ke dek. Seduai dek Junan begulai. Ka iya sapa datai kiya enda telaban kita. Tang enti dek siko aja ka pedih-pedih laban orang nya lanchap ja sereta kering agi ga tegal. Nyadi dani dek umpau mimpi dek tu ingat ka dek pegila. Kangau ke dek ngena pedara dek ngangau ka akam pia dek ko. Nyadi utai ke nyelai ditu penani umpau nya nama kebuah. Antu gerasi ke nulung tak ngasuh iya madah ke Akam. Awak ke Akam nya madah ngagai Junan. Nama kebuah tak enggai terus ngagai Junan ngasuh Junan datai kia. Peda kita. Laban kebuah baka nya, Akam nya pan baka antu orang ke udah mati. Nyadi enti Umpau tu asuh ngena piring ngangau ke Akam nya. Lak ke madah ke Junan minta tulung siko nya, iya sigi madah ke Junan laban nama-nama utai ke nyadi enda sigi nengah akam nya belama. Orang ke nulung deh madah ngagai Junan. Keling sebayan ke sigi nulung Junan nya pan enda terus ngagai Junan. Enti bisi utai nama-nama iya ngagai akam dulu. Akam tu antu ke udah ke mati suba deh. Iya ukai mati ngapa baka nya aja. Iya agi ulih betemu enggau anak iya nulung amat nulung amat. Kenu ko. Ha nya kebuah antu gerasi tu tadi ngasuh terus ngagai madah ngagai akam. Laban akam nya pan antu. Antu gerasi tu enggai nyadi madah terus kin laban enggai ke umpau enda nemu. Nyadi kenu ko cherita dani umpau nya pagi nya. Tak tumu umpau nyendiaka utai ke dikena iya ngemai bala iya besediaka utai ke dikena miring ngangauka akam. Ngasuh akam nya madah ngagai Junan minta Junan datai kiya nulung iya laban bisi enda utai ke berat ka nyadi ba menua sida iya. Pia deh ko. Umpau nya besampi ngena piring tadi. Nyadi enti umpau tau miring tak nuju Junan aja nadai ukai Junan nya antu. Mensia baka kitai tu. Tang meh iya beri tuju ke kangau ke akam laban akam nya ke selalu betemu enggau Junan. Ulih, ulih gaga baka nya. Nya nama deh udah piring tembu semua deh kangau ke iya. Kenu ko cherita. Malam nya Junan lalu bisi mimpi betemu enggau apai iya. Apai iya enda tau enda ngasuh iya bejalai ngagai menua sida Umpau laban Umpau ka diserang orang din. Enti deh enda datai nulung Umpau, Umpau ka pedih din. Dek anang enda kin pia dek ku akam. Nyadi nama deh dani pagi nya. Junan nyu tusah amat ati ngira nya. Iya enda kala ngagai menua Umpau tang Umpau nemu jalai ngagai iya kia. Laban kebuah Umpau nemu bejalai kin kitu nadai lama seminggu datai meh tujuh hari Umpau tu enti ngagai sida iya kia. Raya penyauh menua nya tang Umpau laban ke udah ngena kaki entu gerasi. Nya kebuah Umpau tu tegal bejalai kenu ko. Nyadi nama deh Junan tetap bejalai dani pagi nya. Tetap besedia ke utai ke endang sigi dikena iya. Iya tetap bejalai ngapa kenu ko. Tetap bejalai ngapa nengah kampung enda nemu kini tunga ketuju. Laban endang sigi ni ku iya enti amat minta tulung enti amat bisi minta sah nemu orang madah ke kitai. Pia deko laban ati kitai sigi amat ka nulung. Pia deko runding Junan nya tadi deh. Nyadi nama deh. Iya endang sigi bejalai baka pejalai ngelama tu meh Junan nya. Endang baka pejalai kitai mensia deh. Semina tegal meh jauh tegal kitai mensia sengapa laban iya sigi bisi orang nulung. Nyadi kenu ko cherita taja pen tegal enti enda nemu kini ke kuyang tusah mati deh pun empai datai. Tang lebuh maya ke bemalam ba rantau jalai iya lalu. Kira baru ka ninduk kediri. Iya tu tadi bisi ninga redup kaki orang. Tak nyarih amat. Singkang orang nya jauh sigi redup iya nya din. Ukai tak bepuluh depa. Udah nya bisi redup nya semak ngagai iya kiya. Udah redup kaki nya semak ngagai iya kiya kenu ko iya lalu angkat besedia ke sangkuh sangkuh sumpit enggau duku iya sedia ke laban iya sigi enda beterabai. Diau bekampung kediri aja. Iya sigi ngira nya antu. Datai kia angka nya antu ka ngelaban iya pia deh ko. Tang meh iya nadai tepeda ka orang nya. Puas iya berati redup kaki nya udah semak ngagai iya dia tang orang nadai dipeda. Nya ari penyu sigi nyu malam api sigi bisi didup ke dia. Tang udah nya kenu ko cherita nyu kepuas gining-gining berening aruh iya enda dipeda. Betih aja ke dipeda iya dia. Apu betih orang nya. Enggai nyadi dipeda. Amat tebaka batang kayu tetumbuh bulu magang-magang dia. Baka kitai ke meda kayu ke tumbuh lumut. Baka nya iya. Tang nya ukai lumut nah sigi bulu betih orang nya. Chukup mesai. Kumbai iya kayu ke tumbuh dia laban sepiak siti aja dipeda. Nyadi pak tubuh nadai dipeda datas din tubuh. Tinggi orang nya dipeda iya. Nya nama deh. Udah nya kenu ko. Junan lalu nguji ka ngentum sangkuh ngagai betih nya. Ka ngentum ngagai tubuh enggai nyadi laban tubuh chukup tinggi. Betih nya meh dalah ke dulu nganti rebah baru nanu sebelah tubuh. Pia deh ko Junan. Tang sebedau Junan ngentak sangkuh iya kiya. Jari orang nya nya udah nyapai ari atas pia nyapai sangkuh iya. Nya baru Junan tekenyit mati meh ku tu enti beketu. Pia deh ko Junan nya tadi ba ati iya. Hah ku jaku ka nulung umpau tu nyuna datai din tu mati laba antu tu. Pia deh ko Junan. Nyadi kenu ko cherita tak empai entu apus meh jaku ngenang diri mati dia. Antu nya tadi antu gerasi lalu nuduk kediri dia. Hih Junan. Nama dek ka numbuk aku enggau sangguh. Aku tu datai kitu ka nukal kaki dek ngambi ke dek jampat agi datai ba umpau. Nyadi enti enda tukal aku enda nemu ni maya dek datai din laban umpau nya ka diserang orang. Aku sigi ngelak ke iya laban orang ke ka nyerang nya endang sigi munsuh kita amat-amat nya. Lak ke seduai empu besatup meh nya. Nya kebuah aku tu enda. Anti utai nya enda alah kita. Nya baru aku tu datai. Tang aku ka meda seduai begulai. Ngambi ke seduai teleba betulung kin kitu laban ende bisi penusah umpau nulung ende suba. Nyadi diatu umpau ka diserang orang. Nyadi dek dikangau ku umpau datai ngagai iya kiya. Nyadi udah tu ila seduai ka begulai belama udah nemu endur pangan diri. Nyadi enti kaki dek udah tukal aku baka umpau nya meh dek. Tegal bejalai enda dek sampai tujuh hari deh mulai kediri ngagai menua dek ila. Pia mega dek mansang ngagai umpau. Baka umpau ke ngabas dek ngelama tu. Pia dek ko antu gerasi enta dek. Udah nya antu gerasi nadai dipeda ukai mimpi tu. Nyadi kenu cherita ati iya lalu senang. Tinduk meh malam nya. Udah ke baka nya. Nyadi iya enda takut tinduk laban nemu bisi utai nyaga iya menya dia. Nyadi nama deh. Maya iya ke tinduk endang jenak amat iya mari tawas iya mupuk nyingkang ke kaki iya. Sepe iya singkang iya. Enda kala iya ngelaju nya. Laju iya ngelama tu tegal tang tu tak siti bukit tu singkang iya kaki iya sepiak udah terengkah ba bukit siti din asai iya nya sepe iya. Ari nya tadi iya ninjau kenu ko. Menua kin kitu. Tak dabas iya menua siti betul perening iya. Kada ne dia umpau pia deh ko iya lalu nuju ke iya. Amat betul amat. Nyadi datai iya din iya nadai tinggi nadai nama iya. Endang sigi agi ninggi nya ninggi iya empu ngelama tu. Tang meh kaki iya nya ke disingkang ke bangat pama nama kaki ku nya. Lebuh maya ke datai ba umpau din baka sida umpau nya ngumpau pia lebuh maya ke bejalai iya ke nyu laju deh. Nyadi kenu ko. Dulu iya datai ba umpau ari munsuh. Nyadi iya ngenatai ke diri empu kiya. Neh. Akih. Pia deh ku umpau. Nasib meh dek nya ulih ngenatai ke diri empu kitu. Aku endang sigi ngangau ke dek laban dasuh orang ngiga dek. Nyadi bisi utai enda manah ka nyadi ba aku ditu enda nemu ni maya enti nitih ke mimpi ke dipadah ke orang. Nyadi aku nyu ngangau ke dek dasuh orang ngena pedara tang aku nengah apai dek. Pia deh ko. Umpau bejako enggau Junan. Ku patut meh. Apai aku bisi madah ngasuh aku ngabas dek kitu. Pia deh ko laban bisi utai bisi penusah ka nyadi. Ari nya aku naka ulih meh. Enda nemu jalai tang nasib Ba rantau jalai bisi ga utai ke nulung laban kitai sigi enda tulah nyadi antu jelu ka magang meda kitai nulung kitai ngenatai ka aku kitu enggau jampat. Enti nadai tulung orang dini aku nemu menua ditu. Ukai aku tu kala kitu. Pia deh ko Junan. Nya seduai pebulai dia. Kenu ko cherita orang ke ba rumah nya sida Simpe, sida Anum, sida Menggong Sakai kenu ko nya orang ke nyengala dia meh nya. Meda pengering Junan datai dia, sida tu enda kala meda. Sida pan nyu berasai gaga, ukai tak ngering umpau nya rangkal Junan tu dipeda. Nyadi, sida dia laban nemu bisi utai ka nyadi umpau udah madah, tang tu bisi orang ke kering tegal datai mantu sida kia kenu ko sida iya berasai senang ati. Nyadi berengkah hari sehari nya sida iya begulai endang berasai. Manah meh. Nyamai udah. Nadai utai ke nangi ke agi. Udah bisi dua iko orang ke nyengala kering kelimpah ari manok sabong Simpe Anum Menggong enggau Sakai kenu ke nya ga manok sabong rumah Ugap dia. Nyadi Umpau begulai enggau Junan dia nganti utai ke nyadi aja. Endang semampai besedia. Sida sigi enda mindah jauh ari rumah nya. Anti ka mindah mandi kai aja. Pemakai semua ukai nya nadai. Ari nya kenu ko sida chukup jaga. Leka kitai dulu, sida tu ke udah bisi Junan datai dia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Migi, sida Geratung enggau sida Lemajang iya ke ka ngiga rumah orang ketegal kering ba menua nya. Nyadi sida tu udah nya aum setuju magang lalu mupuk sida bejalai. Nyadi pejalai sida tu ngagai rumah sida ugap nya umbas iya lama diri bejalai. Kenu ko iya meh sida ka ngenatai ke empu dia kira nya udah dipeda meh deh ulih tinjau nya baru bala sida tuai rumah bundak nunjuk sida iya. Nyin rumah. Sida ugap peda kita pendiau uma siap manyai nya. Pia deh ko tuai rumah bundak. Kati baka sanggup enda ngelaban rumah nya peda manyai rumah orang nyin. Pia deh ko tuai rumah bundak. Eh kitai ukai ja ngelaban rumah deh. Pia deh ko Lemajang. Orang ke deba rumah nya ke laban kitai deh. Rumah panjai ukai nya nunjuk ke pengering. Iya selama tu enti rumah panjai nya orang enda kering. Laban sida takut diau kediri. Enti orang ke sigi kering berani kediri iya diau ba langkau. Nadai utai dikenangi pia deh ko Lemajang. Nyadi jako Lemajang tu bisi tau diguna bisi enda. Laban kebuah bisi tau diguna kadang-kadang amat ga orang ke berani nadai ngira bisi munsuh. Kediri aja. Nya enti ke ba langkau umai. Tang iya ba rumah beketo pama rumah orang nya panjai. Reti bisi orang ke kering tegal dia. Laban kebuah baka nya, orang ka begulai enggau iya laban bisi orang dikarap nyaga rumah nya. Nyadi datai siku pindah ke iya, datai siku minta ibun. Ha nya siti. Ari nya enda ga tau diguna enda jaku Lemajang. Nya jaku laban ati Lemajang ke berani lalu keran amat ka bebalaska pemati bala menyadi enggau apai iya empu. Ingat kita ubau apai iya. Nyadi Jelian suba ukai apai iya nya bini dulu indai iya. Eh kati Jelian laki dulu indai iya laki dulu Santih deh. Laban Santih tu udah berapa kali belaki suba jadi enggau Jelian tu nyu jadi enggau ubau. Ha nya nyadi Lemajang tu anak ubau enggau. Santih deh. Nyadi menyadi iya ke bukai suba kira anak indai kediri nya sida Jabing sida Ijau udah mati magang. Nyadi diatu pengarap ngagai Lemajang iya ke ulih dikandal ke balas ke pemati bala sida iya ke udah tembu laban bala Junan suba. Tang sida tu ukai nuju Junan. Sida iya penda nemu Junan nya bisi dia. Tu nuju Umpau. Menua sida. Ugap rumah sida ugap. Tang orang tuai rumah Bundak udah bisi becherita orang ke kering tegal dia kelimpah ari manuk sabung suba umbau enda sida nemu Junan udah datai dia. Nyadi sida lalu mupuk bejalai semak. Nyadi laban ninga jaku peransang ari Lemajang anang takut ke rumah panjai laban kitai ukai ngelaban rumah ngelaban orang ke dia. Nyadi sida endang siup ke nya magang. Tang ati sida tuai rumah Bundak. Endang sigi udah nyu begetar ati nemu pengering empau kenu ko tang taja pia pajak ka jam meda baka lemajang. Anti lemajang nya tak mujul manah meh nya tang anti lemajang nya terpeda sida tak rebah anti sida agi idup tentu sida ngelari kediri laban sida tu. Empai ka kia. Tu ngarap ke lemajang aja. Ya. Nyadi kenu ko chukup maya endo sida iya penyauh endo sida ngetu ari rumah nya sida ngetu ngaga langkau pemansuh. Nyadi udah tembu ngetu ba langkau pemansuh endo sida ngira kediri dia kenu ko dia meh sida tu tadi ngirai diri ari endur nya. Utai ke dikena diperesa magang ba endur nya, jaku ajal ke penudi dia laban nadai agi peluang baja ajal enti datai menua munsuh. Ha nya iya, nya iya langkau pemansuh. Nyadi mimpi ke enda manah mimpi ke jai sapa ke bisi enda lantang tinggal dia anang enggau kin. Nya endur sida iya berunding ke penudi amat langkau tu. Langkau pemansuh tu. Nyadi pia mega sapa sida iya ke enda tan tauka ngelari kediri udah bisi telih laban orang enti agi ulih lari, lari meh ngagai langkau pemansuh dia nganti pemulai bala sida iya endang sigi ngetu ba langkau pemansuh nya dulu baru pulai. Haa nya endo endo tuju langkau pemansuh entara deh. Endang endur sida ngetu pulai ngetu dia sapa ke enda dapat tauka sakit tinggal dia aa nya iya. Nyadi enti ka lari pen beranti dia. Ke nya ko nya. Nya nama deh sida tu lalu nurun kin. Nyadi meda rumah nya ke umas iya pemanyai. Sida tu kenu ko cherita laban ke betuai ke Lemajang. Lemajang tu enda kala enggau orang. Ngabas rumah ngelaban rumah ke ngemanyai nya deh. Nyadi sekali tu laban ngarap ke iya. Iya meh dulu ngabas pengerapit rumah. Nyadi rumah sida tu umbas iya laban umpau tu ketegal iya enggai ngichak-ngichak ke kuta sida iya. Kenu ko. Nyadi pia mega laban Junan bisi datai dia. Laban udah nemu bisi mimpi dulu rumah sida tu ka dalah ke orang, sida nya pan. Enda mediau baka nya aja. Bisi endang sigi bisi orang ke asuh bejaga. Nyadi sida tu ke bisi bejaga kenu ko ukai tak semina ba tanyu aja orang ke bejaga tu. Bisi ba perabung din meh laban hari ke malam tu ngaga utai ke bembuak enda menuku kena bejaga ari perabung enggai tampak enda deh. Nyadi pedih enda orang ke meda sida iya. Ya baka nya endang sigi bejaga amat amat orang rumah tu. Laban aum nya aum ke debai Junan enggau Umpau bejaga anang ilap laban orang ke munyi ku sida iya nya orang ke ka ngelaban ke iya ukai menya orang sengapa. Ari nya seduai tu tadi ngemai bala dia besilih ke nya bejaga. Nyadi tenda mukai-mukai meh. Chukup endur maya Lemajang enggau bala iya ke debai iya meh ngabas ngerapit rumah. Rumah nya udah dipeda rapit. Nyadi bisi sida meda Lemajang ke datai kia. Tang meh sida iya meda Lemajang nya empai niki. Kenu ko lalu nikal kediri. Enda sida nemu nya ke Lemajang sapa tang meh nya munsuh meh nya. Orang ngabah rumah. Sida enda entu munyi. Empai ka megau empai ke nyumpit nya meh. Laban enti nya disumpit utai agi jauh ke nya. Kenu ko. Siko ke ngabah nya mati disumpit. Iya kedua tiga iko nya pulai kin bepadah lagi. Aa nya sida enggai ngereja ke nya dulu. Awak ke aja enggai ke orang nya nyu bepadah agi. Udah nemu sida iya ngering dia. Nyadi udah sida iya meda bisi munsuh ke ngabah kiak nikal, sida ke bejaga ba perabung tadi lalu nurun lalu bepadah ngagai sida iya, bisi munsuh ngabah rumah kitai tang udah nikal. Pia ko. Nyadi meda baka nya sida Junan sida Umpau lalu ngerah sida serumah angkat magang enda ibuh tinduk malam tu nadai utai ke dijaga agi udah temu munsuh endang sigi malam tu kitai besedia kap pantap aja. Pia deh ko Junan enggau Umpau nya. Nyadi sida tu nyu besedia amat kap pantap nganti orang nya ke datai. Kenu ko besedia sida tu. Sida tu besedia enda ba rumah laban udah temu bisi. Sida besedia ba tengah laman din. Enti munsuh ka niki ke rumah udah besatup ba tengah laman dulu nadai peluang niki ke rumah. Pia deh dipa ba tengah laman. Nyadi leka kitai, sida tu ke besedia ba tengah laman. Diatu kitai nyu ngenang bala lemajang ke udah ngabah pengapit rumah. Datai ba bala sida din, lemajang lalu becherita, amat rapit rumah orang nya. Pia deh ko. Tak nadai anu nyeling kuta nya. Nyadi enda alah deremang-remang meh nya kuta nya. Deh pelaba ke kuta ngerapit nya enda tau nadai orang ba mua dia. Nyadi, kita bukai anang dulu ira aku masuk ke. Lak ke aku ngerumpang mua kuta dulu. Pama orang ke jaga kuta nya nyu udah melepi laban aku. Nya baru kitai bela niki anang manjung. Enti kitai manjung orang ke derumah lagi nyu begau magang temu orang kitai. Nyadi udah iya ke ba mua kuta nya melepi kitai niki naka pengelubah. Endur kitai meri sida tekenyit pintu aja rumpang kitai pintu kitai lalu tama anang enggau panjung-panjung tama ke bilik lalu mepak sida ke tinduk. Tang enti sida angkat nyun surau meh sida ninga pintu nya bedarup. Baka nya aja gaya kitai. Pia deh ko Lemajang. Nyadi sida arap enda ninga Lemajang ku nya laban Lemajang tu temu berani iya ka ngerumpang kuta dulu. Kenu ko iya enda nemu orang ke udah bisi ngipa udah meda sida iya nadai ba mua kuta dia orang ke ngipa udah dibukai din nya udah ba tengah laman nadai orang ka ngipa ba mua kuta. Sapa ka enti munsuh nadai temu dia meh orang. Tang munsuh sigi temu bisi datai malam nya. Orang nya enda dia agi mua kuta nya pun nyudah dempang orang. Nya. Nyadi peninga au mua kuta dempang orang bala sida lemajang ka datai kia nganti maya ke chukup aum sida udah mansau jam kitai pan nyau mansau ga nyadi cherita Junan ba tusun ke 25 leka ka aku ditu. Tusun ke 26 dinga kitai baru uhh angka hari satu au. Nyadi munyi ku aku enda semampai minta tulung bala kita, minta saup kita. Sapa ke bedau subscribe ngagai channel aku kedua iti tu, minta kita subscribe, like and share. Share manah amat share, share kita mayuh-mayuh ngambika mayuh agi orang ke bekunsi au ni group-group. FB kita tau share kia au. Aaa manah enti kita share ba group nya deh ngambi ke kitai bela bekunsi ke cherita tu. Laban bisi ga aku share kadang-kadang dalam taun tu pelaba aku bisi baru ke dua kali kini aku udah share ba group nyadi ngarap ke kita bukai meh besaup nulung aku ngambi nyadi ke peransang aku becherita ke kita share tu au. Aaa nya ja utai ke dulih kami ke nyadi YouTube laban Enti mayuh agi share kita uhh mayuh agi ga orang meda nya mayuh agi view ka view iya uhh bisi agi ga utai ke digaga kami. Uhh nya kebuah aku meransang kita share tu mayuh. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih. Aku besampi ke ngagai semua kita ke endang kala share selalu share uhh cherita aku tu ngagai group ka ngagai bala-bala arap Tuhan merekat ke pengawa kita ke manah. Lalu mujur dalam semua pengawa, murah rezeki lalu tuah belimpah. Datai nuju kita enda putus baka sungai ke semampai anyut nuju ruang bilik kita. Nyadi arap kita gerai, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.